Bence Stitch aşıkları bu videoya bayılacak. Arkadaşlar harika bir sipariş hazırladık. Hadi gelin hemen bakalım. İçerisinde battaniyeli Stitch'i, büyük boy Stitch'i, yumurtlayan Stitch'i ve daha bir sürü ürünü var. Bu arada müşterimizin isteğine göre revize ettik kutumuzu. Siz de bu şekilde DM'den bize ulaşıp revize edebilirsiniz kutunuzu. İçinde dop dolu bir sürü Stitch ürünü koyduk arkadaşlar. Efsane bir kutu oldu. Siz bu kutu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen yazın. Bu arada yılbaşı temasına geçtik, gördüğünüz gibi bence çok tatlı oldu. Bu konu hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Hadi gelin yorumlarda buluşalım.